Kuminsá bo dia ku un meditashon kòrtiku i poderoso. Awe Dios ke pa bo meditá. Presentá pa Nairalyn Felicia. E título pa nos meditashon di awe ta Envidia i Egoismo. Hamas i nunka e sabiduria ku ta bini for di Dios ta hiba nos na aktua ku envidia i egoismo kontra nos próhimo. Hopi ta laga envidia dominá nan pa kompetí kontra di otro òf pa demostrá ku nan ta mas mihó ku e otro. Pero awe Dios ke pa bo meditá den Santiago kapítulo tres, versíkulonan dieskuater te ku dieseis. Ma si boso tin envidia amargo i egoismo den boso kurason, no sea arogante i asina gaña kontra e bèrdat. E sabiduria aki no ta esun ku ta baha bini for di ariba, ma e ta terenal, natural, diabóliko, pasobra kaminda ta eksistí envidia i egoismo, tin desòrdu i tur sorto di kos malu. Apresiado amigu i amiga, nunka aktua ku envidia òf egoismo. Bo ta sera e porta pa bo propio bendishon. Semper kaminda tin e sintimentunan aki, e historia lo terminá fatal. Pasobra envidia ta terenal, e ta natural, e ta diabóliko. P'esei, buska awe e sabiduria di Dios ku ta bini for di ariba pa bo ta felis. Un dia bendishoná.